Tallinn on läbi aegade olnud erinevate kultuuride kohtumispaik. Kogu pealinna rahvastikust 47% moodustavad erinevate vähemusrahvuste esindajad. Kuni 25. septembrini toimuvad Tallinnas 8. rahvuskultuuride päevad. Eesmärgiks tõsta esile siin elavaid rahvusvähemusi ja nende kultuure. Teise põlve Bashkir Ilnur on Tallinnas elanud terve elu. Et me oleme selline rändrahvas olnud suuremast osa oma ajaloost. Aga meil on iseloomustab ka väga rikkalik kultuur, et me oleme aastatuhandeid mänginud seda rahvuspilli. Meie tantsud on väga nagu emotsionaalsed. Meil on tuntud need mäed, Uurali mäestik ja metsad. Bashkiri mesi on üle maailma tuntud kui kõige tervislikum ja kõige rohkem toitained ja vitamiine sisaldav mesi. Tallinna suuremad rahvusgrupid on venelased, ukrainlased, valgevenelased, soomlased, juudid ja tatarlased. Aga siin elab ka sadu Läti, Leedu, Saksamaa, Itaalia, Rootsi ja teiste riikide kodanikke. Teiste seas ka Aserbaidžaanist pärit kunstnik Rovšan, kes on rahvuskultuuride päevade jaoks avanud näituse Kodulinna maja kuldjalatornis. See on minu näitus, see on Aserbaidžaani rahvaste vaibad. Ma olen sündinud Bakus. Ma elan Tallinnas 15 aastat, ma õpin Art Akadeemia, magister, ma armastan Vanalin, Tallinnas, Estonia. Tallinnas ma armastan siis inspiration, ma art. Eestimaa rahvuste ühenduste juhatuse liige ja Estonia teatri endine balletisolist ja trupijuht, Läti päritolu Juri Šigurs, on Tallinnas elanud 65 aastat. Mina olen kogu aeg seoses olnud niisuguse vähem rahvuste kultuuridega ja see on väga arenenud. Tähendab, kui mina tulin, siis meie balletikooli direktor ütles mulle niisugused laused juuris. Kui te tahate, et teie saaksite läbi lüüa eestlast, siis esimene õpige ära eesti keelt. Rahvuskultuuride päevad annavad igas vanuses huvilistele võimaluse kogeda meid ümbritsevaid kultuure läbi toidu, tantsu, keele, muusika, kunsti ja palju muu. Üritused toimuvad erinevates Tallinna kultuurikeskustes, raamatukogudes ja kogukonnaaedades.